kan ralkap CNA le CDF pawl nih zeitindah ral an doh ti hi ka hngal lo. Cun mah kong hi va chim ning law, a taktak reality he zong hin aa dang kho men. Sinain miphun raldohnak a si kan ti caah le kan mit in kan hmuh le kan hna in kan theih i pumpak chungkhar Khrihfabu miphun he ṭhen awk a ṭha lo caah kan i tel khawhnak paoh in i tel cio ding kha kei ka lungput a si. I ka chim tawnmi cu, keimah ka lungput cu biaknak le politic kan ti lai cu ti, mah hihi Baptist distinctive ti an ti, Baptist tleihtiang ah khin biaknak le vawlei khi a dang tein a kal ti an ti. A dang tein a kal ti tikah khin an i bawm lo tinak si hrimhrim lo. An i bawm ko, sihmanhsehlaw kan i hruainak ah hin tahchunhnak kan chim si ahcun Khrihfabu leadership ah khan atu i khatlei kan chim si ahcun CDF maw, CNF maw, vai i tel tiangtiang kha cu, kha cu si awk si lo tiah ka ruah. Cu ve bantuk in kanmah biaknak lei rian a ṭuanmi hna nih politic rianṭuannak ah zeitluk in phaisa va chuah in kan va bawmh ko hna zongah i hruainak taktak i nawlngeihnak tiang va ngeih kha kan feel, kan rian a si lo ti khi kei cu ka thinlung put si peng. Asinain nihin ni kan dothlennak le kan raltuknak hi miphun kong, biaknak kong, chungkhar khar le pumpak kan nunnak he ṭhen awk a ṭhat lo caah a si. Thlarau lei minung tampi nih kan chim tawnmi cu kannih cu vanmi kan si, vawlei kong hi tam tuk kan chim awk si lo tiah kan ti nain vawlei taksa i kan nun chung paoh cu vawlei politic pawl nih, ramkhel pawl nih, ram a dawmi hna nih an sermi lam kan zul peng ko lai, an ṭuanmi vawlei thil chuak kan hman peng ko lai, cucaah an vawlei he ṭhen awk kan ṭha lo. Cucaah Paul zong nih kannih cu two citizenship, ram pahnih a ngeimi kan si tiah a rak tinak zong a si ko ti hi a biahmaiṭhi bantuk a van chim ka duh. Tuzan caan ah biahalnak bantukin nai hrawng i kan theihmi bia kha tawite ka thinlung ummi te kha ka van chim lai. A cheu nih kan sung cang an ti tu hi kan ngol ding a si ti hi an chim bakmi si. Mah cu zei ruang dah si hnga ti khi ka hei ruat ve i nai hrawng thlahran in kan van chim si ahcun tahchunhnak ah kan lak ciami Tonzang, Falam kan kil kho lo an ti. Cun khatlei ah ralhrang nih an hrawhmi, an hrawh cikcek i khuarupa aa cangmi Thantlang i ummi ralkap tlawmte zong kha kan tei kho taktak hna lo. Thantlang hmanh zong kan lak kho taktak lo an ti. Cun langhngan bakin Kawlram in motor he lampi a zul i a hong kai cuahmahmi kha kan kham kho fawn hna lo. Hakha kan khualipi tiang an phan i atu cu, atu nai nan vun chim bantuk khan in Thantlang lei hna an vun i chep pah ti bantuk kha kan vun theih. I cucun nai hrawng i Laimi chungah raldohnak kan ram kong kan thlahran nganpi a si i minung tampi cu nih cun kan lung a kan donghter ti hi keimah pumpak ka hmuhmi si. I zeiruang dah si hnga ti khi keimah ruah in ka hei ruat ve. Kei cu ram i hruainak kong a hngalmi ka si lo caah ka thinlung ka hei ruahmi cu a pakhatnak ah rampi yuaitu an timi a hmaan lomi hrokhrawl thimnak kha an tuah i cu thimnak an tuah dih cang caah khan an si khawh tawk in rammi kha pressure kan ti lai cu an kan namnet lai, a phunphun in harnak an kan pek lai ti kha cu ruah ciomi si ko. Mah kha harnak an kan pek, an pek lai, kanmah kan cozah hi lei ah hin i kir ko uh, hiti hin hmailei kan kal kho ko lai ti kha biatak te an i zuammi ti kha zapi nih kan van theihmi si. A si ahcun biahalnak pakhat bantukin ka thinlung ah ummi cu zeidah si ti si ahcun, a si ahcun kha kan lung a dong. Teinak kan timi zong zei tiang dah si ti zong kan i fiang lo atu hi. Tei timi zong kan i fiang lo, sungh timi zong kan i fiang lo. A si ahcun a lung a dongmi vialte hna nih kan ruah awk a si rua tiah ka ruahmi cu, a si ahcun kan ngol kho taktak lai maw ti hi biahalnak nganpi he van chim ka duh. Kan fanu dawtdawt, kan fapa dawtdawt le kan biaknak zeirel lo takin fak takin kan pastor te tiangin a kan thattu, a kan nawngtu, duh paoh in a kan tuahtu minung he kut i tlaih in rawl kan i hrawmṭi kho taktak lai maw ti kha biahalnak nganpi si ko tiah ka ruah. Chungkhar zong kan ser kho taktak lai maw ti hi ka ruat ngai. Zeicah kan ti si ahcun kan Lai phung ah khin kannih kan khua khi hlan lio Liandang ral timi khi rak um bal ve kaw. Mah Liandang ral lio ah hin kan pu le kan pa nih an rak kan chimh tawnmi cu khuakhat le khuakhat i doh tikah kan i thah i kan thi a luan ahcun remnak tuah ta loin chungkhar khar ser khawh si lo an ti. Chungkhar khar kan ser ah khin dawtnak pepi ko cu tiah chungkhar khar va ser zong khin cu chungkhar khar cu thlua an chuak lo ti si. A ṭhen hna an i ṭhen, fanu ṭha fapa ṭha zong an nei lo. A fawinak cun innchungkhar khar ṭha an ser kho lo, miphun an ser kho lo ti kha cucu an rak kan chimh tawnmi si. Cucaah chim ka duhmi zei si ti si ahcun nihin ni a kan thattu, a kan nawngtu, kan le kan lo vialte zong a kan hrawhpiaktu nih nan le nan lo nih a rawkmi vialte zong kan ser dih ṭhan lai tiah an kan timi hi kan zum kho taktak lai maw? Cun anmah he kut tlai in hmunkhat ah rawl kan i hrawmṭi kho taktak lai maw ti hi cucu a si kho ti lo tiah a timi hna nih biahalnak kan chungah um seh ti hi ka duh ngaingaimi si. Cun khatlei ah vun chim ka duh ṭhanmi cu atu kan CNA pawl hi kum 30 ding lo, kum 40 le an hun i chep cang e. Ramtang ah ral an do cang. Miphun caah an nunnak tampi an pek. Nihin zong CDF hi kum 5 an hung tling cang e. Kum 5 chungah nunnak tam tuk a liam. Atu i kan chimmi a rawkralmi vialte kha chim cawk lo kha a si. A si cun mah hna pawl hi hal tuah hna u si law, nan kir lai maw? Nan um rih, nan um huam rih ko maw ti hal hna u si law, a si, kan ngol awk cang ko tiah an kan ti lai maw? Anmah bak ramtang i ummi raldomi nih kan si kho ti lo, kan ngol awk si ko ti an ti si ahcun zeiti awk ṭha lo. Cun khatlei ah ralkap an si bantukin biakamnak tampi an nei. An hawinu, an hawipa nunnak an pek tikah a nungmi ralkap nih chiatserh bantukin bia an i kammi cu dam vei ah siherh lo tein va kal cang, vanram cu kan i tong lai. Nannih hnu hi kan nunnak dihlak in kan run zulh lai, tiah biakamnak nganpi an nei. A si ahcun a thi cangmi kan thlarau hna hi pastor lei hoih in, thlarau lei hoih in kan chim si ahcun a thi cangmi hna thlarau hna hal hna u si law, a za cang ko, ngol cang ko in kan ti hnga maw ti hi biahalnak nganpi ah ka thinlung ah um ngai ma si cu. Atu i ka hun chim bantuk khan in nihin ni caan ah ramtang bak kan nunnak thap in rian a ṭuanmi hna nih kan si kho ti lo an ti si ahcun, zei he dah ai lawh lai kan ti si ahcun, nihin ni media kan hmanmi le kan tangka kan hlutmi le kan pekmi vialte hi khi zei kan ti lai, rianṭuantu um lo namtong va chiah sawh bantuk kha si, a e sawh dingmi kha rak si. Mah nak cun in tuah lo hmanh kha ṭha deuh ko. Cucaah chim ka duhmi cu nunnak a pemi hna nih hin bawmh lo zong um hna u si lo, an kir tak lai maw? An ngol taktak lai maw ti hi kei cu mah cucu biahalnak nganpi ah vun chiah ka duhmi si. Ka van peh rih lai ma si hnga? Vun peh ta law ko pa. Ka vun peh ko lai ma. Siseh law, mah kha kha nihin ni a lung a dongmi hna pawl nih an lungput, an khuaruahnak kha biahalnak bantukin vun i hal cio u si law ti hi kei ka thinlung, kei ka ruahmi, ka thinlung put cu si ti kha pakhatnak bantuk ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah tuzan caan i ka chim duhmi hi a si ma hi. A pahnihnak zei si ti si cun zumtu kan caah cun nihin ni hi Bawipa caah ral kan tu tiah kan ruah bak hau. Kannih Khrihfami cu Pathian bochan in rian a ṭuanmi kan si. Zumhnak in a kalmi kan si. Zarhpini fate thawngṭha kan ngai. Pathian cu a dingmi a si. Dinnak kan i cawnpiak. Cu dinnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Khrih he kan i pehtlaih hau tiah kan i cawnpiak. A din caah kanmah zong kan din awk a si tiah kan i cawnpiak. Pathian fale kan si ko bu ah ding lo piin miphun dang kha kan hrem hna si ahcun Bawipa hna tla hlei ai lo. Kei cu ka thinlung put khei chim sawh ko ning law, kan nai zong kha thawngṭha chimnak ah tlawmpal te ka tel. Israel mi hna nih Palestine minung pawl kha kum khat fai chungah 80,000 dengmang an thahmi hna hi Pathian thimmi miphun an si, mah hihi Pathian an tlang hnga maw ti hi question mark kai hal bak. Kannih zong Pathian fale kan si, va ṭhawng uh selaw, va ngan uh selaw, nihin ni kual bantuk pi khin in miakpi he vanlawng kahnak he jet fighter he va ngei hmanh uh selaw, kanmah nak kha san a tlai lomi kha va zawmtai hna seh, duh paoh in an khua kha va hrawk hna uh selaw, va that hna uh selaw, mi cu kan biakmi kan Pathian cu hna tlang hnga maw ti khi biahalnak nganpi si tiah ka ruah. Kai lehmi cu Bawipa hna tlak bak ai lo ka ti. Bawipa hna tlak bak ai lo ka ti. Cu bantukin sualnak ngei lomi rammi a kan hremtu, a kan eihmuartu, ṭhatlonak ralhrang dotu kan dohmi cu Pathian hna tlak hnga lo ma? Sualnak kan dohmi cu Pathian hna tlak hnga lo ma? Khrihfami kan caah miphun raltuknak tiang lawng i kan ruah sual si ahcun, na spiritual taktak, na thlarau taktak si ahcun na ngol khawh men. Khat le ahcun vawlei kong pakhat hmanh ruat ti lo, ka thih zongah poi lo, phungki bantuk in kan nunnak hi um cang ko sen ti ahcun na ngol khawh men. Asinain sualnak a doh i khuachia pennak hrawh aa timmi hna, a dingmi Pathian a zummi hna a fale nih cun cucu kei cu kan si awk si lo tiah ka ruah. Thil ṭhalo kan hmai bak ah cang komi kan zoh sawsawh ding hi cu a si lo tiah ka ruah. Thil ṭhalo kan hmai a cang komi a zoh sawsawhmi hna hi tuanbia a chiatserh an si tawn. Kan theih lengmang mi si ko, ka van nolh ṭhan hmanh lai. Baibal ah Genesis chungah Adam cu Pathian nih ser i, Evi zong Pathian nih ser i, a nupi a dawt tukmi, a nupi nih sualnak a tuah i a zoh a sawh an ti. A zoh a sawh tikah khan Pathian nih hodah chiatserh? Adam chiatserh ko. Adam bak chiatserh. Paul nih a kan cawnpiak ning hna cun Rom dal 5 cang 12 in kan rel si ahcun, sorry, si. Cucu kanmah, kannih vialte hi, sorry, ve ah, Korin kuat khatnak dal 5 si. Kannih vialte hi cu sualnak chungah khan kan i tel tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Cun vawlei tuanbia kan zoh ṭhan hmanh lai, kan theih lengmang kha ka van nolh ko lai. Germany ah 20th century a rak chuakmi pa Martin Niemöller an timi pa he nan theih lengmang mi si. Lutheran pastor a si i a thawkka cun Nazi Hitler hruainak khi a hmaan bak tiah a rak support tu si cu. A rak dirkamh bak. Asinain Hitler nih khan 1933 ah nawlngeihnak a hun lak tikah khan a rianṭuan ning kha a zoh tikah khan a si kho ti lo. Mah lio ah hin khuaruahhar singmi cu RC le Protestant tampi nih Hitler, Nazi kal ning hi a hmaan ti kan rak ti ve cu. Mah pa zong cu mah cun aa tel ve. Asinain a rianṭuan ning kha zoh i Baibal he a rel chih tikah, a zoh chih tikah hi cu a hmaan bak lo ti kha a hngalh i a donghnak ahcun Nazi i hruai ning kha a doh bak, doh bak. A doh i zeitindah vawleipi theih in bia a rak chim ti si ahcun, a doh caah khan kum 8 thong a tla cu maw? Kum 8 thong a tla i mah a chimmi bia zei a si ti si ahcun, Nazi Hitler hruaimi hna minung pawl ralkap pawl kha an ra i ti a pakhatnak ah socialist pawl kha an tlaih hna ti. Keimah cu socialist ka si lo ta tiah dai tein ka um ti. Mah hnu ahcun trade sipuai a tuahmi hna business chawhrawl lei hawikomhnak a ngeimi hna phu pawl kha tlaih dingah an ra ṭhan ti. Keimah cu trade unions ka si ṭung lo tiah ka ti i dai tein ka um ṭhan ti. A voi thumnak ah an tuah ṭhan ti si ahcun Jew miphun pawl kha tlaih dingah an ra ṭhan ti. Keimah cu Jew miphun ka si ṭung lo tiah dai tein ka um ṭhan ti cu. A donghnak ahcun keimah tlaih dingah an ra i ahohmanh keimah caah autu ding an um ti lo ee, tiah ti. Cucun kei zong cu thong ka tla ve ee, tiah ti. Cucaah nihin ni ah hin mah pastor pa nih hin, nihin ni kan Khrihfabu le Khrihfabu chung i rianṭuantu upa vialte, pastor lawng si lo maw, a chung i rianṭuantu vialte, mi nih hin sualnak a domi Khrihfabu kan si ding hi a kan duhpiak tiah ka ruah. Cu sualnak cu idea in Satan, Satan kan ti lengmang mi khi zeidah a si? Satan hi zeidah a si tiah hin vun kan hal u law, kei hna hi phit awk ka hngal lai lo. Nihin ni ah hin Satan hi zeidah a si tiah ka hal u law, Min Aung Hlaing ti hna hi ka ti men ko hna lai. Zeicah mithmuh bak in kan thinlung, kan nunnak vialte, kan biaknak, kan sining vialte a kan hrawktu le a kan thattu, kan mit i hmuh khawhmi lawng si loin kan idea le kan sining vialte a kan hrawktu cu mah leng Satan nganmi cu um hnga ma, Satan sualmi cu um hnga ma. Mah cucu nihin ni ah hin biaknak kip nih kan doh awk hrim si tiah ka ruah. Buddhist zong nih an doh awk si tiah ka ruah. Hindu zong nih an doh awk si tiah ka ruah. Muslim zong nih an doh awk si tiah ka ruah. Zeicah sualnak a tuahmi an si. Cucaah cun, a si ahcun mah hna minung pawl cu zeitindah kan doh khawh hna lai? Kan thazaang a tia bak lo. Atu ka chim cang kha ka biahmaiṭhi ah. Kawl in motor tor he Tinka kan ti ma, raltuknak motor ngan pipi he an rak kai i, kan lam zawhpi cu an rak kai duahmah ko i, mit i hmuh ko mi bak kha kan ti kho hna lo, fawinak in kan kham kho hna lo. A si sin dah kan doh lai. Kei cu Pathian hi kan i bochan awk si ti ka ruah. Thawngṭha chim bantuk van kal ta ding law. Israel mi hna pawl hi Pathian nih Kanaan ram kan pek hna lai tiah ti i, mah Kanaan ram kha an kal i, a donghnak ah cun Kanaan ram kha va phan deng cang e. Mah Kanaan ram va phanh lai ah cun mingiatu 12 an thlah hna ti si kha maw? 10 nih cun an thazaang kha an i zoh i, Kanaan miphun pawl an ei an din le an pum ngan ning le an ṭhawn ning vialte kha an zoh tikah, kan ti kho bak ai lo an ti. An tuanbia kan van zoh ṭhan si ahcun, kan si kho bak lai lo tiah mah ṭhawnnak bak lawng aa rinhmi hna pawl, zumhnak ah chunglei ṭhawnnak a ngei lomi hna pawl cu ramcar chung kum 40 an dihlak an thi dih. Mah cu tuanbia ṭha ngai si tiah ka ruah. Asinain minung pahnih te an um i Joshua le Kaleb an si i, Joshua le Kaleb nih cun a si lo an ti. Bawipa nih a kan umpi lai, a kan pekmi ram si mah khi. Ṭha bak. Kan ṭihmi vialte hna hi kan caah rawl pe an si ko lai cu. Kal u sila tu i thawh zok u si an ti cu. A dang 12 nih cun makha thawngchia kha an thanh hna tikah khan Israel mi hna buk ah cun ṭahnak, amah zan cu Israel buk ah cun ṭah aw lawng te thang an tin ṭap dih ti cu. Kan loh cang ṭung. Kum zat dah ramcar ah kan um cang. Pathian nih a kan pek lai tiah kan timi Kanaan ram ṭha cu Moses nih a kan chim lengmang mi cu thlitu lak i thaw va thawh sawh bantuk pei si ko cang cu kan loh ko lai tiah an ṭap dih, an ruahchannak a dih dih. Asinain Pathian aa bochanmi pahnih bak nih cun ṭha tein an chim ve i Bawipa nih a kan telpi lai. Khi ram cu ṭha bak Pathian nih a kan pek lai. Tho u sih, tu chei tuah hna u sih, do tuah hna u sih, tiah an ti. Mah bantuk i zumhnak a ngeimi minung pahnih le ramcar chungah lo an thlo lo, thing an phar lo, Bawipa nih a cawm hna, Bawipa lawnglawng a kan petu si, kan nunnak a kan cawmtu si. Ei awk pakhat hmanh rian an ṭuan lo lio ah mana le changreu in a cawm, mana changreu le nimte sa in a cawm, a kan cawmtu hi Pathian a si ti zumhnak in khual a tlawngmi hna, a tangmi Israel mi hna nih cun cuka ram cu nuam tein an phan ti kha kan hmuh bak si ko. Hi cucun David kong te hna van tuak ko law, Goliath in dah tei khawh lai, an hriamnam ai khat lo cu. An hriamnam ai khat lo. Asinain zumhnak in Bawipa caah raldohnak a si. Vawlei cungah hremnak a tuahmi hna pawl, ṭhatlonak a phunphun a tuahmi hna pawl minung cu kan doh bak hna awk a si tiah thinlung dihlak in Bawipa bochan buin raldomi hna nih hin a donghnak ah teinak an hmu ko. Baibal ah hin tampi, Baibal ah hin tampi um. Tanglei te van chim ka duh rihmi zei si ti si ahcun, Lailei kan rak um lio ah hin UNDP timi kha nan rak theih lai. UNDP nih an rak kalpimi hi atu tiang ka thinlung a um peng. Keimah cu UNDP member zong ka si lo nain khuami pakhat tete dirhmun in ka zoh tikah hin Bible sianginn kai lio i, liberation theology kan ti lai cu, luatnak Pathian bia an rak kan cawnpiakmi hin aa kaih bak ka ti. Cucu a si ti si ahcun, UNDP cu zeizong vialte a ngei ah kan ruah hna. Asinain khua pakhat i development ṭhanchonak an tuah tikah hin an kan hal hmasa, zeidah nan tuah khawh lai an kan ti. Tahchunhnak ah mini hydro pakhat ser ding sehlaw, makha mini hydro tuahnak khan tikhonnak ti in nan co khawh lai maw? Makha khan nan tuah khawh bakmi si nanmah nan cawh lai nan ti. Asinain seh le a herhmi thilri kha phaisa kan neih lo caah, kan tuah khawh lo caah khan makha kha mah hi kan in bawmh hna lai, tiah an ti. Kanmah bakin kan thazaang bakin he tiah kan ṭuan i kan thazaang bakin kan tel ve i mah chung khan kan i paih ve caah khan mah cucu man a ngei, kan dawt makha thilri kha kanmah thazaang aa tel ve tiah kan ti. Minung kan nunnak ah hin a lak i hmuhmi paohpaoh hi zeihmanh ah kan rel lo. Kan hawipa nih cun capo bia maw, capo bia. Ngaknu hmanh hi a helh fawi tukmi cu zei huaha an si lo ti. A helh harmi te vun ngah khi man a ngei, a sunglawi ti. Zeicaah duhnak taktak kha makha chung khan um ti si cu. Cu bantukin nihin ni caan ah hin kan rianṭuannak ah hin ral kan dohnak khan Bawipa kan i bochan lio ah hin Bawipa nih a kan fialmi um ve, kanmah tuah dingmi um ve. Israel mi hna Kanaan ram an phanhnak hnga ding caah hin a phunphun thil an tuahmi tam tuk cu ral an do ve cu. Bawipa nih kan pek hna ti ko nain macu peknak ahcun tuah dingmi thil rak tam tuk ve. Macu tuah dingmi cu tu i ral kan dohmi le ram thumnak a phanmi hna nih kan suingun kan chawva he tiah kan nunnak, kan thlacamnak, kan thawhmi le kan tuahmi vialte hi kan cawlcanghmi cu si ko. Jesuh Khrih nih tiva ral ah khan kal hna usih tiah a zultu hna pawl a sawm hna khan Jesuh Khrih ai timhmi tiva ral kal si. Asinain an i thawhnak in khatlei tiva ral lakah ah hin thlichia a phunphun a hrang ve ko. Macu thlichia a hrangmi cu lungdong an hna sehlaw, ti a pil ding khi an si ko cu, ngaingai lo cun thlichia hran lio hna khan maw Jesuh Khrih kha rak ṭhang hna hlah sehlaw, ti chungah pil khawh an si cu. Asinain zumhnak in an kal i a donghnak ahcun cuka hmun cu an phan ṭhiamṭhiam ti kha kan theih. Cucaah kei cu nihin ni a lung a dongmi vialte hna, ziah Pathian zong kan i bochan pah lo. Ziah Khrihfami lawngte kan si, Laimi cu. Mihi raltuknak hi miphun raltuknak a si ti tiang ruah ding si lo. Khuachia vanghru thil ṭha lo kan do ti hi kan nunnak dihlak bak in kan cohlan hau. Macu cu kan cohlan si cun zeidah kan ruah chih lai? Nihin ni raltuknak hi Bawipa caah raltuknak a si ti kha kan fiang lai i zei e cu e kha tiah kan i al lengmang mi hna hi al awk pakhat hmanh um lai lo. Ral lei ah zei dirhmun na si timi kha le cun in kannih Chinram lei i kan political tuning le kan ralkap zei dah si ti kha update kan pek ta te hna lai i mah kong zong khan nan duh le nan ka hal ṭhan te lai. Ka chim pah bu khan rak ngai u law, hal duhmi khan nan rak ka hal ṭhan te lai timi te kha si seh law. Cun pahnihnak ah ka chim ka duhmi cu Chinland Asuya Taphuai kan ti i Chinland Government Force kan ti i mah cu te cu atu hi zeimawzat hma lo hma kan van thok cang. Mah kha te kha ka van chim rih te lai pahnihnak ah. Cun pathumnak ah ka van chim rihmi cu, ka chim duhmi cu atu lio ral nih van kan nam ngai. Ral nih van kan nam tikah hin ramchung ramleng nu le pa hi awlan kan van zoh tikah a cheu hi cu vei kan lau tuan tuk deuh rua ka ti. I ṭha te khuaruah sasai lo in maw lau laupi ṭha tein in atu nai kan pastor van kan chim lengmang bantuk khan in khuaruah bu tein in hna lai. I hi ral nih van kan nam deuh tikah hin in zeitin dah kan ruah awk si, zeitin dah kan hmuh awk si ti te kha ka van chim te lai. Cun a palinak lei ah cun in ralhrang nih hin tu hi vei ah kahdaihnak cabuai cungah kan i chawn ko lai e ti kha an van kan ti lengmang i atu hi dot thumnak aw an van chuah i zan hoihnak ah Indonesia nanganchia wunci pa khan au hoi i atu chun cu Indonesia nanganchia wunci pa nih hin tadinsa sinlim kuai tuah te lai dah ka zum. Nizan kha lehlang in a va kal Naypyidaw ah a hmasa deuh kan hnu zarh kan hnulei May thla thlalai ah khan in Malaysia nanganchia wunci pa kha va kal hmasa an au. Atu hi Indonesia an van au ṭhan. I Malaysia an van aumi hna zong kha a bia te kha tlawmpal te cu van ngaih awk ding khi um pah. Sihmanhsehlaw zumh a tlak lai, ma tlak lai lo ti kha mipi lei le nu le pa lei nih tuaktan ding cu um te lai. Ma cu kong cu dot linak ah ka van chim te lai e ti te kha, ka hin an kan ṭhutpitu ramchung ramleng nu le pa sinah khan kan bia um tu dan kha ka van fianter ta duh. Si, kan biahram lei van kir u selaw, atu lio dirhmun ahcun kan ralhrang hi, te ka van langhter deuh tu lai aw. Atu lei dirhmun ahcun kan ralhrang pawl hi, nan theih bantukin, April ni 10 ah khan Min Aung Hlaing nih cun Kawlram pumpi aiawhtu tamara ka si cang a ti. Biakamnak a tuah. April ni 11 ah khan in Kawlram pumpi a hruaitu ding cozah cu hi an si. Ani hi cu wunci kha wunci timi kha a wunci cazin kha van cawng ia i biatak te Kawlram ai ka awh a van i ti lio kha si, a van i ti kha si. Hmanhsehlaw April ni 14 ah khan in UN nih thawng an van thanh cawl ko cu. Zeitin thawng an van thanh kha, vawleicung ramkip le anmah le ram cio hruaitu pawl cu a tanglei hi an si. A van ti le vawleicung ram 195 kha van tarlang le Kawlram ne ah khan in, atu lio i Kawlram an president cu U Win Myint ti kha si ko kha. Cun Taipingkan Kawngsi oi, Taipingkan poko cu Daw Aung San Suu Kyi, UN palai cu U Caw Mu Htun. Ralhrang Min Aung Hlaing nih keimah tamara, cun Taipingkan Kawngsi a hruaitu ding cu Su Min, U Caw Mu Ci Su Min kha si cu mu, Su Win, Su Win. Mah kha kha, cun atu kha UN palai kha thar in an thlah lengmang i, aw, mah cu pawl cu a tar ṭheu lai ti, a tar nemmam lo, an tar piak nemmam lo. Cucu pakhat. Cun ASEAN pawl na khan le zeitik hmanh ah ASEAN ah kan i cohlang kho lo. I na tuah ning hi ASEAN he hna kan tlakmi bia pakhat hmanh na zul lo. ASEAN hmanh he bia kan ceihmi pakhat hmanh na zul lo caah hin in ASEAN meeting ah sawm ding ah khan na si kho lo an ti ko kha. I mah kha kha ni tiang cu a dirhmun si. I maka zawn ah hin van langhter ta ka duhmi cu Kawlram mipi dothlennak hi kanmah lawng kan si lo. UNO le ASEAN le vawleicung ram ṭhawng vialte nin kan hnu ah fek ṭhup in an dir peng ti kha mipi hmai van chim ka duh. Fek ṭhup in vawleicung pi an dir peng ko. Kanmah lawng kan si rua ti maw ning ti le phan in um sual lai u ci i timi te kha van chim ka duh. Cun atu cu mah kong he khan pehtlai in vei ngin in sui nui puai peace talk a ti, mah cu lei zong cu awl an van chuah ngai, mah cu a hnu kan pe ti lai i kanmah lei dirhmun ah cun tlangcung hriamtlai le kum 2020 thimnak i mipi thimmi MP pawl vialte kha, mah kha kha MP pawl vialte kha atu cu ta tla lamang a. Belo. Kanmah lei cun na aw fiang ko, pu. Na aw fiang ko kanmah lei ah cun. Ole, ole. Si. I kanmah mipi cozah lei belte tu cu tlangcung hriamtlai vialte le kum 2020 thimnak i MP pawl komh in Kawl holh van i hlan ta cun in federal democracy pi thawng suk, Pawṭhun yi U Sawng Kawng Si ti si, Mirang in cun in, a short form in cun in SCEF kan ti kha maw? Mah kha kha March a dongh atu kan hnu thla, kan hnu lei thla March ni 30 ah khan vawlei cung thei kan van cawng ia kha, thawng kan van than kha. Mah kha pi kha atu cu international ah biatak tein kar a hlang ve cang. Kawlram mipi million 50 aiawhtu taktak timi hi kan si. 2020 a thimmi MP ka hin 300 leng a dum. Tlangcung hriamtlai vialte ka hin in an i pumkhawm dih i an i tel ve. A min ah tunai ka van chimmi SCEF, tawinak in mu, SCEF kan dir ve cang. Mi hi vawlei cung nih rak kan chawn u. Kawlram mipi million 50 leng aiawhtu hi kan si ti khan an van thanh lemang cang i, mah kha pi kha lo hma kal ngai. I a nai nizan ti ni hoina cu Thai ah Trinsa Sinlimpui an tuah. I Trinsa Sinlimpui an tuah i vawleicung nih hi kan dirh cang timi hi kan thei uh lo. Ralhrang cozah hi cu mipi aiawhmi si lo, anmah ralhrang lu paoh in a tuahmi anasin cozah an si, kannih hi mipi cozah taktak an si tinak kong kha vawleicung theih in an pholangmi cu si. I nizan ti ni i Bangkok vei ah Thai ah Trinsa Sinlimpui an tuah khan in ram 14 in palai an kal. Ram 14 palai nih an tel, ram 24 palai nih an ṭhutpi hna. Cun mah a ṭhumi lak zong ah khan in rampi pa zong nih biatak ngai in an kan ṭhutpi ve mi khan um. Si, mah cu te zong cu van langhter ka duh. I mi hi hi Kawlram mipi aiawh van dir tharmi ah hin in international pi nih hin in a van kan pehtlai ngai cang. I tlangcung le rawn hmun khat ah kan ṭanṭi cang tikah American cozah i bawmhnak timi zong kha hi bantuk tlangcung he rawn he a aiawh dih khomi, a huap dih khomi cozah phun lawngah bawmhnak ma zeimah ka pek lai ti kha American lei zong nih an chim pengmi si i mah he khan zong a van tong thiam dih ngai cang. Cutikah atu i kan dothlennak hi a politic in ram hruainak lei in kan zoh ah khin mipi kha van kan fun khawh ngai. Vawleicung ramkip nih bawm an kan duhmi vawleicung ramkip zong kha van pum khawh ngai cang. Cu bantuk dirhmun kan phan e timi te kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak a van chim rih ka duhmi cu ralhrang pawl nih tutan van kan kah ngai. A van kan kahmi hi a zei si lo, hramhram in nikum kum hmasa i a tlaihmi hna, vei ah rian a ṭuannak ah, a um sasawnnak ah, lente a celhnak ah tiah Kawlram hmun kip ah a tlaihmi hna kha tingkhat leng a tlaih. Mah tingkhat leng a tlaihmi hna kha he tiah ralkap training a tuahter hna i, ka kha training khan he an tli ve. A zukphiakmi le tlimi khan um ve i, an um ve i, vei hrawng cu tang men lai kan zumh. 80,000 hrawng cu an tang men lai kan zumh. Ralhrang a tlaihmi hna chung i ralkap a ṭuanter khawhmi a ting leng si, 80,000 hrawng cu tang lai kan zumh. Hi 80,000 tangmi nih hin tu hi Kawlram hmun kip ah an kan rallam an rak sial i an kan dohmi hi si. Atu kanmah zong Falam an kan lak, kan hnu thla te ah zapi nan theihmi si, Tonzang van lak. Cunin atu hi Chin Pyine ṭawngpai Mindat Kanpetlet lei biatak tein an rak thawhhnawh lio si. Raldoh an van i thawh, an i kah liopi si. I mi hi si, kannih Chinram lawng si lo, vei ah Zakhain lei zongah takhan an i kap, an i kap taktak. Hmansehla nan theih bantuk AA pi cu ṭhawng tuk kaw, vei ah Cophiu zongah, Situi zongah anmah tu kha lettalam in a thluk hna i takhan in ralhrang a tuah to ning hna cu mi lungawi taktak a si, mi lung a hmui taktak, AA nih a kah ning hna le a phomh ning hna hi cu nan ka hal tikah ka hei chim te lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kachin ram lei kha, Myitkyina kar le Mandalay kar kha ka thianh dih cang, ka tei dih cang, a ti i, mah cucu a ti zat kha man rau lo, mah lam vialte kha Kachin le chaklei Kawlram hi, chaklei Kawlram i PDF pawl vialte le kha an i bawm ṭhan i an chuh dih ṭhan hoi cang. I khuapi tu cam van ngan piak i, khi tlanglawng lam, Mandalay, Myitkyina kalmi lam kha mu, mah kha lam i an sakhan an va chiahmi vialte zong tu cu vei ah mipi ralkap kut ah, KIA le mipi ralkap kut ah phan dih cang, a phan dih ṭhan hoi. Mah cucu dirhmun cu si. Cunin KNU le Tanintharyi lei hi an hlawhtling ngai ve. Annih lei zong nih an rak phom taktak, an rak phom taktak. Si, mah cucun si i raldoh timi cu a lentecelhnak i hri le hri kan i hnuk maw, khatalei le khatalei kan i hnuk maw, an kan hnuh deuh chel, kan hnuh deuh ve chel ti khi a si i, kha bantuk ral lei i van i hnuh deuh, van i no van so deuh maw, hnulei van tawn deuh maw, hmailei van nor deuh maw, kha bantuk ah khan in khi biachahnak tuah a za rih lo. Zeitin dah si ti a zohtu kha zoh rih ding kha si. A zohtu kha zoh rih ding si. I cu bantuk dirhmun cin in atu ah Falam hi a van kan lak. Falam cu nan theih bantuk thlapa thla 7, thla 5 le thla 6 cu kan i do. A van kan lak tikah, zeiti khom si man ah a hnulei van tawn ta ko uh kan ti. I an van i tawn i ralhrang kut ah a phan. Si lawlaw se cu phan rih ko seh timi khi kan ruah ning cu si. a biapi in kan zoh tikah hin tutan i a van hmanmi drone hi si. A drone hi voi dang i a hmanmi drone he van i dan deuh tikah hin kan ralbawi pawl chim dingah hi a drone hi si ko e. A dang a vanlawng le a meithal zeihmanh a si hlei lo e, an ti. Kan raldo bawi pawl nih an zoh ning ah hin drone i harnak kan pekmi te hi a phi kan van kawl khawh si ahcun a har lai lo. A Falam a si ah, Tonzang si ah, i sakhan tete van dirmi si kan lak ṭhan khawh dih lai. Kan i har lai lo ti kha an hmuh ning si. I cu bantuk hmuh ning um hoi hna zong khi mipi nih nan van theihthiam khi ka duh. Atu zan ah Falam ral le Tonzang ral kan doh i drone te an van hmanmi te hi sangpi in a van kal tikah hin in kan ralbawi pawl nih an van ti kho lo. Hmanhsehlaw tu hi cu AA lei le ke Karen lei, Kachin lei nih an van thlak khawh tuk cang. Kanmah le kanmah kan i pehtlaih dih ko i cu hriamnam cu rau lai lo, kan ralkap pawl kut ah phan ve lai, an van thlak khawh ve lai ti zong kha mipi sin a van chim ka duh. I cu bantukin ral lei ah kan i nam tikah hin lau ding a si lomi zong khi fak tukin va lau hei ti te pawl. Cun in phannak fak tukin ngei lo ding hoi, phannak fak tukin va nei i khi tuah ciami le kan temtuarnak le kan nunnak kan i pekchanhmi vialte, kut le ke, mit le hnar zeitluk in kan pekchanh, ramchung ramleng sui le ngun chaw le va zeizat in kan rak dih cang. Hi vialte hi a lakah si sual lai timi tiang ruahnak hna philh i, lau ruangah philh i, a si lo le si lo tu a sual kha fawi tuk. Cu bantuk kan rak si sual lo ding te zong kha ramchung ramleng nu le pa vialte hna lungfim tein kan um hna lai e timi te ka van in sawm ka duh ko hna. I kha bantuk tete um tikah khan khua khi ṭha tein ruah hau. Cun in comment ah, online ah zei thei lo in kanmah in kan dotu pawl zong nih an chimmi hoi hna zong maw biatak a si rua tiah rak i zum i khi rak lau phun, rak thinphan phun maw rak nei sual lai u ci. Ral lei timi hi cu bawlung chuih ha lo kan ti lamang ko kha. Kanmah lei nih kan sut chel um lai, anmah lei zong nih kan sut chel um lai. Hmanhsehlaw bawlung chuih caan khom kha. A bawlung chuih caan a dih tik minute 90 dih tikah khan dawk aa teimi cu tei si cu. Van thawk tlawmpal i kawl van sut kha tei si rih lo cu. Aw, kha bantuk te pawl zong kha mipi lei lungthin a van um selaw. Cun nan lungthin a van um selaw ti ka duh peng rihmi cu kum 5 chungah ralhrang sakhan Chinram ah hin in 56 um kan ti kha. 52 cu mipi nih an lak ko kha ta, mipi ralkap nih, mah zong kha nan philh lai lo, kan philh lai lo. Mah kha an lak kho lomi cu pali te lawng tang kan ti kha. Thantlang seh, Halkha seh, Tidim seh, Khaikam seh, cu pali te lawng tang. Cucu pali hnu ah tu cu van kan nam i Falam le Tonzang van lak tikah tu cu paruk, paruk. Hi paruk hi salai cu, hi paruk hi ralhrang kut ah phan i 50 hi mipi ralkap kut ah um ko. Mipi kut ah hi ralhrang sakhan 50 hi um rih. Mah cu zong cu ma philh lai u ci. Ka fiang te kan lung a um selaw. Hi khua pakhat pahnih van kan lak ruangah kan lak ciami 50 zong pe ṭhan ko u si ti hoi hna cu a si lomi hoi hna si cu mu. Mah zong cu ṭha te khua kan ruah hau. Si, kan lak ciami 50 um kan kut ah. Falam Tonzang ti bantuk pakhat pahnih van lak ruang kha 50 zong ka pe ṭhan ko u si ti hoi hna cu a si lomi kha si cang. Kan dih kan heumi vialte le nunnak kan thapmi vialte, thisen le kut le ke kan thapmi vialte zong kha sullam ngei lo a cang khomi kha si. Cu bantuk dirhmun lio ah kan ruah ding a simi cu kan kawltung lei ah phan lak in zeitin a kar kan hlan lai. Hi bantuk ah van kan nam ta ruangah hin in zei idea thar dah kan chuahpi lai? Zei cawlcangh thar dah kan tuah ve lai? Ti tu kha ruah ding si. Mah kha tu kha ruah ding si. Kha bantuk ruat ding zong in Pathian nih hi bantuk tete hin an van kan tuahter ta zong khi a si ko lai ka zumh. Zeitik hmanh ralhrang nih kan tei lai lo. Vawlei cung ah lih le hrokhrawl, fir le khut nih hmunhma ngei ti lo. Ṭhutdan zong ngei ti lo. A tlu lai, a rawk lai, tun le tlai si mah cu a fiang tuk. Atu chan le bang cu IT chan si cu. IT chan ah hin cun in hrokhrawl le lih le mipi hlen cu khoika hmanh a hmun ngei lai lo. A hlan IT um hlan belte khan poi, ana sin u neu in khan cun in kum 20 le kum 30 cu an kan hlen le mah hrokhrawl le hrokhrawl le hlenmi cu a taktak a rak rel si le Ne Win cozah cu rak bawm si ko cu. Atu cu hlen kho si ti lo, IT chan si hi. Zei bantuk thli le thup in an tuahmi zong puang dih lai hi, a lang dih lai hi. Hrokhrawl hi cu a hmun lo, a rawk lai. Lila hrokhrawl hi cu mah cu a rawh lai kha fian tuk caah khan in tuan le tlai a rawk ding ka si. Diknak le hmaanmi cu hriamnam a ngei le zong a teitu si lai. Meithal ngei lo zong a teitu si lai, phaisa ngei lo zong a teitu si lai. Cucu kan dirhmun hmaan kha dih. A dikmi dirhmun a rak dir lengmang kha teitu si ko. A meithal le a zenthong le phaisa na khan rak si lem lo. Mah cu zong cu nu le pa ramchung ramleng, nu le pa vialte kan lungthin chung um sehla ka duh. I American nih kan ti lengmang kha Afghanistan hna do cu kan a luancia kum thum ah khan American kan chuak cu. Afghanistan i he Afghanistan mipi le ram he aa mil lomi democracy kan ni cun duh cu. Annih khika peng le khika ram le khika miphun pawl khi democracy ah khin in an i mil ve lo cu. An i mil ve lo tikah a sau rau lo an sung ko cu. An meithal le an zenthong le an vanlawng vialte cu an tliktak dih ko kha. Hmanhsehlaw cun in a ti le ram le a hmun le hma le a mipi nih cohlan lomi kha hna hmai i thiam a co lomi kha cu zeizat hriamnam a ngei zong a sung tinak si cu. Zeizat meithal a nei zong phaisa a nei zong a sung tinak si cu. Aw, mah cu cu a si ko i kan dirhmun a dik paoh ah hin cun teitu kan si ti kha zaza kan i zum peng lai. Kan tei tuan le tlai si. I a dik lo in dirmi pawl cu an lo lai, an dih lai. Mah kha cu theih peng ding. A caan tu kha chim khawh si lo e timi te kha si. Atu tan ral kan i donak belte tu cu drone te kha si, an drone te kha an van phundang deuh te an van hman caah si. Kha drone kha a phisinnak a um ko, mah phisinnak le a ti ṭhannak lam um ko i an van ti ṭhan tikah cun in an van nam ṭhan hna lai ti khi zaza a fiangmi kha si. Ka chim ngam a rau lai lo. Atu hi AA lei, Karen lei, an CCG pawl kan zoh tikah hin in, Kachin lei kan zoh tikah hin in an lak dih ṭhan ko ta an van tingmi pawl. Aw, mah cucu te cu a pahnihnak a van chim ka duh. Cun a pathumnak a van chim ka duhmi cu atu hi Chinpi asuya ṭaphuai, Chin Government Force kan ti i, mah cu te cu tu hi lo hmam van la lengmang cang. Mah kha Chinland Council na khan in a luan ciami kum hnih khan in kalpi timh lengmangmi si cang i, phunphun ruangah khan in kan lo hma kha kal kho colh lo. A voikhatnak cu Chinland Council min khan in One Army, One Command kha a kal cang lai, Kakuai Yunci tangah kan ti, Matupi ting ding kan va kal, Matupi ting dingah. Hmanhsehlaw kan i chimh chawn ding le kan i ṭhihruai ding kha a rak chambau rih tikah Matupi kan hlawhtling lo, kan rak kir tak i Matupi cu khi AA nih a lak ko khi. Hmanhsehlaw atutan Falam ṭaihpuai han cun in thlapa thlaruk chung kan van kal i, One Command timi kha, One Army, One Command timi muisam kha tu cu Falam thlaruk kan i do ahcun in a nung cang, kan hman khawh cang. Mah belte cu training i pek ning, order i pek ning, zung rian, office rian zeitin kan kalpi lai timi tu kha cu a tampi um rih i, mah kha cu an van remh lai, training kan van i pe lai, kan van kalpi lai. Atutan Falam ṭaihpuai cu ral cu kan sung, kan sung ti cu ni ah cu kan van kian hna i ral pawl nih an lak. Hmanhsehlaw One Command, One Army timi mui le sam kha Falam ah hin cun in kan practice khawh cang, kan van nunpi khawh cang. I vei ah thlaruk chung kan i dohnak zong ah hin in mah kha te kha ṭha tein hmang kho. I kanmah Chinland Council ralkap lawng si lo, mah kha tan kha cu vei zong kha CB lei, Chin Brother lei zong kha na tel kho. Atu hi Falam ṭaihpuai kan van ti thawng in Chin Brother kar le CB pawl le CC kan kar zong ah hin boruak tampi a ṭhatter. I ramleng aukhuannak zong tampi a daihter hi nan zapi hmuh si ko hi. I cu bantukin in ka chim duhmi cu ralkap pakhat, command pakhat kal hi atu hi kan van thok cang. I kan van thok i zung rian kal ning belte cu ningcang tein van kalnak ding cu caan van lak deuh te ta kha hau. Cun in an umnak hmunhma te zong khi maka hin um seh, maka hin um seh tiah hmun thum hrawng khan rak ruah. Cun in kha hmun thum hrawng ah hin ralbawi hi zeitin kan chiah lai ti te pawl zong kha ruah a si cang. CNA ralbawi training a dihmi pawl nih hin in van tlai ta hna selaw, cun a van bawmtu ah CDF, vei kan fa kan nau le mipi ralkap lei nih hin in van bawm selaw, cuticun in a ralkap chung, a battalion chung ah khan cun in CNA he CDF pengtlang kip he um dih selaw, hmun pakhat, hmun pahnih, hmun pathum khan in van i thok seh. Cun a herh le herh ning in a hmun kha tamter lengmang, a hmun zong kau lengmang, minung zong tamter lengmang kha kan i timmi cu si. I mah cu te zong cu lo hma van kal cang ti te kha upa dang nih an chim cang ko nak khan ka van nawl si duh. I mah kha pawl ah khan atu i ralkap ramchung pumpi a ummi vialte mino paoh nih ral kan doh lai, kan ram kan ven lai tinak ca khan ral doh tlang rian kan van timi kha si kha. Ral doh tlang rian timi cu simhmuh mathamani ah timi kha maw? Mah kha zong kha kan van kalpimi kha si. Atu hi training a rawng khatnak cu kan tuah cang. A rawng khatnak kan tuah cang i hi hnu rawng hnih, rawng thumnak kha kal rih lai. Cu belte tu cu ral doh tlang rian kan van kalpi tik i tlang rian ah nang naa tel ve lai timi van au le van lak tikah khan in tuah sualmi le kan thiam lonak tampi um. Kan thiam lonak tampi um tikah ramchung nu le pa le an lungthin kan zawtter hna. Mah cu belte cu a poi ka ti tuk, a poi ka ti tuk i ramchung ram le nu le pa sin zongah rak kan theithiam, rak kan ngaithiam hram uh. A voikhatnak kan van kalpimi program a van si tikah rian kan van thiam lo he. Zeimaw, ralkap ah naa tel ve lai tiah kan van lak, kan van au hna tikah khan rian kan thiam lo i tuah sual, palh sual, chim sualmi tam ngai kan ngei, tam ngai kan ngei. Mah kha phe thu lo tein in nu le pa hna kan ngaithiam hram ko ti ngaihthiamnak bia te zong kha kan van chim ka duh. Hi hnu kan van tuah ṭhan tikah cun in kha bantuk phun hrim cun in kan i au ti lai lo. Ahohmanh lungfahter lo le lung veiter lo in, lungzawtter bu in thil kha kan kal ti lai lo. Dam te le tluang tein kan kal kho cang lai kan zum. Ralkap timi cu nan theih bantuk ral kan doh tikah, ral kan doh tikah ral lawng thi lo cu kanmah lei zong kan nunnak pek ve si cu. I mah belte cu ral thiminak cu tlawm deuh tuk a si. Ral 10 an thi ah khan kanmah lei pakhat pahnih te, ral 50 an thi ah khan in pakhat pahnih te ti te khi si. Ti khan nunnak pakhat pahnih tete khi kan pek ve lengmang cu mu, kan i doh fatin te hi doh kha tam cang tikah cun in zeimawzat cu a van i fonh tikah cun kan si ve cang cu tu hi nunnak pemi hi cun nan theih dihmi si. Kut le ke, mit le hnar tampi kan pek cang, thisen tam tuk tla cang, mak cun nan theih. I ramchung ramleng neihchiah chawva kan suingun a dihmi hi van ruah ah hin in a tam kho taktak, a tam kho taktak mi kha si kanmah chimmi kan caah cun maw. Mah kha vialte kha a lak siter lo kha hau caah chuak lakin a phi kha kawl, a phi kawltung kha phanhpi hau caah mah kan rak peh peng lai. Mah belte cu a kalpi zia le tuah zia tu kha kan van thiam lai. I kan tuah sualnak te khan nan van kan ngaihthiam lai ti te zong ka van chim ka duh. Cun mi hi ralkap lak timi hi vawleicung ramkip in an tuah ciomi si, kanmah lawng nih tuahmi si lo. Ram pakhat in a dirmi ralkap a neimi paoh nih an tuah dihmi si. Mah kha kha ralkap timi cu nunnak pemi an um, aa hliammi an um, a kum upa cang i din a za cang i aa dinmi an um, phunphun ngandamnak lei a tlinh lo caah aa dinmi an um. Te khan in aa dinmi kha tihin line pali in an i din peng cu, tihin aa dinmi an um peng cu. Mah kha ai ah khan in ralkap thar kha rawm peng a si. Mah cu vawleicung ramkip cozah ralkap paohpaoh mah cu an tuah ciomi si ko. I cozah ralkap paohpaoh tuah ciomi. Mah cu kannih cozah in kan um ve cang caah kan tuah ve lai. Mah kan tuah ve lengmang tikah fa le nau a simi zong nih ka no lio, ka ṭhawn lio ahhin cun in kaa tel ve hau timi kha lungthin rak ngei ding. Nu le pa le pi le pu zong nih kha na tlanval lio, na no ve lio ahhin cun ram le miphun dirkamnak rian ah naa tel ve lai, naa tel ve awk si, na duty si hi ti kha rak chim ve ding. Cuticun in kar kan hlan ding a si lai e timi te zong ka van ten chih ka duh. Cun a donghnak ah van ten chih ka duhmi cu hitin kan i kap kan i do lai i aa teimi na tei ti khi a donghnak na ngei i solution si lo. Kanmah lei nih ralhrang pawl an ci ve hni dih hnu lawnglawng cozah kan dir lai ti khi si lo. Ralhrang lei zong na khan an ruat lem lai lo, an ruah lem lo mi cu a nai ralhrang lei in Min Aung Hlaing nih cun in president ka si cang e a ti hnu khan in kahdo, remdaihnak kan i chawn lai e, kan i kap ti lai lo e, kah cabuai cungah daihnak le remnak kan tuah ko lai e, ti bia van kan chanh kha. Kanmah CNF, KIO, cun in KNU te pawl kha van kan chanh i van kan chanh tikah kannih nih khan kan cohlang lo. Kan cohlan lonak cu bia pahnih um kha. Pakhatnak ah ralhrang nih rak suaimi an phunghram, 2008 lio an rak tuahmi phunghram hmang in kan i chawn lai ti si cu. Kha in nan kan chawn si tikah ka phunghram ah chim ding kan nei lo. Chim ding vialte pei na phih dih cia cang kha. Hi chim hlah, hi chim hlah timi a si dih cang i chim ding kan nei lo. Hi phunghram hmangin zeikhal ka man kan tong kho lo. Kan ton ding si ahcun in kan ram a buai hi, hi buainak zeitin dah phi kan kawl lai, cucun kan tong lai. Hi phunghram a kha phunghram a ti cu um hlah seh. Na phunghram nan chuah cun kanmah zong Chinland Council phunghram kan nei cu. Hi phunghram chung kan i chawn lai hei ti ve usila zeitin na ruah hnga? Hi ti khin si cu. Man cun in kha bantuk kha cu mipi caah siaherhnak le dawtnak aa tel lomi si. Cun in kha kha cu kan i chawn kho lo kan ti point pakhatnak. Point pahnihnak ah cun in kanmah pathum lawng nih kan i doh ṭung lo. Kanmah pathum, kanmah phuih thum he kan i ton thawng khan in Kawlram pumpi daihnak le remnak chuak lai lo. An dohtu an tam tuk, tlangcung he rawn he a za leng a za za in pei kan si, mah cu vialte cu an i tel ve dih lai kan ti. Man cun in mah cu vialte an i tel lo caah kanmah pathum lawng, kanmah pahnih thum lawng tel phun cu kannih kan rak kho lai lo kan ti. Takhan in a voikhatnak a van kan chanmi bia kha a thi. Mah kha a thi hnu khan in zarh thum hrawng van rau ah khan, zarh hnih hrawng a van rau ah khan in a thaw i Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa au kha, Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa kha May thla thlalai hrawng khan au kha kan hnu thla kha. I a ti ṭhanmi cu atu cu kan ram hi remnak le daihnak le remnak hi cabuai cungah chim, i kah, i thah, i nawn, i kah si ti loin mi hi cu tuah lo awk a si thiam lo mi hmun kan phan e. Cun in hriamtlai papoh he kan i chawn ko lai e ti kha a van ti ṭhan kha. A van ti tikah Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa zong a lawm ngai kha. Ai ti sia cu Kawlram hi ti i kah i doh lo in cabuai cungah vei khawh si lai, a phi kawl khawh si lai ti zong kha ruahchannak ka nei e ti kha Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa zong nih chim len kha. Atu cu mah kha Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa kha an au kha tu zarh hnih a van luan ve cang i atu kha nizan ah Indonesia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa an van au hoi. Cun in atu zanlei hrawng, thaizing hrawng in cu Indonesia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa cu Naypyidaw cu au hna kaw, သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ tuah ve ti lai, keimah zong mah cu ka hngah ko tu hi. Mah cu te cu chuak man sila kan chim hna hnga ka timi cu mah pa bia hla kha zeihmanh ka thei man rih lo. Mah pa kha tu ah atu chun le thaizing ah mah kha ka bia kha hong chuak te lai. Mah cu te zong cu dirhmun si. Cun in i kahnak hin in nang thi dih, kei ka thi dih lai ti khin in နိုင်ငံရေး phi kawl si lem lo. A donghnak ah cu cabuai cung i phisin si ko. Cabuai cung kan i phisin tikah hin, cabuai cung kan i chawnh tikah hin in mipi lei khi kan lung aa rual taktak hau. Mipi lei kan lung aa rual ning le kan ṭan rual ning kha a lang peng hau. Mah kha a lang peng lawnglawng ah khan in hi vialte aiawhtu in a kalmi kan palai pa kha a va chim ṭhawng lai, a ralṭha lai. Bia duh paoh in chim kho lai. Mah kha kha mipi lei nih theih zungzal ding. Kanmah lei in cu e kha e, remnak kan tuah cang lo e, cu bantuk in khua pahnih thum zong kan lak cang e ti bantuk lungzor phun, thader phun i nan chim cice si ahcun kan ralpa kha a ning hngal lai i duh paoh a au lai, khuang lai. Mah zong kha mipi lei kan i ralrin hau. Cun in kanmah lei zong nih mah kha kha vei kha bantuk daihnak le remnak cu va kal khawh cu ṭha. Kan duh bik, hmanhsehlaw kan zum hna lo. Kan zum hna lo caah ral lei hriamnam hi le atu lio tuah kan timi vialte hi pakhat hmanh program ṭhumh lo ding, kalpi peng ding. Cun cu bantuk cu pei um ko lai cu ti kha lungthin a chia lo ding, zeicahtiah ralhrang pawl cu tlangcung hriamtlai bik an kan hlenmi a ti tuk cang. Ne Win chan ah hin in Kachin Karen pawl, Siam pawl an tuah tong ding vialte tuanbia kan rel ah hin in a ṭah in ṭahpi ka duh. A hlen ning hna khi a ti tuk. Ka zaang an fah tuk ning ah khin in vei a nguingui thlak in ṭahpi awk khin an um. Cutluk in hlen a hmangmi, hlen a thiammi Ne Win cozah. Cu Ne Win a van changtu Than Shwe le Khin Nyunt te pawl zong mah ṭhiṭhiam. Min Aung Hlaing zong mah ṭhiṭhiam an si lai. Hi hna pawl rual cu rual khat an si. Cun in kha kha an si caah hi hna pawl he hin kan tong lai, bia kan ruah lai ti hi cu zum ding a tlawmte, zum ding a tlawmte. An bei a dong tuk caah khan in an hei kan chawnhmi zong khi a si kho. Cu lei kap tun ka hei ruah ko cu. Tiah khi ka ruah ko cu. Cu zum ding pakhat hmanh um lo. Mah ca cun kanmah lei mipi lei kha lungrual tak in um peng. Tlangcung he rawn he Kawlram pumpi နွေဦးတော်လှန်ရေး vialte, tlangcung hriamtlai vialte fek ṭhup in kan dir peng ti kha atu nai ka van chim hmasa mi Federal Democracy ပြည်ထောင်စု ပေါ်ထွန်းရေးကောင်စီ kan ti cang kha. Mirang in cun in SCEF kan ti kha. Mah FCEF hruainak tangah khan in ramchung ramleng aw khat bak in um hau. Mah cu te cu ka van chim khawhmi si selaw. SCEF ca hin in phunghram hi bantuk cauk in cun kan chiah kho rih lo. Hmanhsehlaw Kawl holh van i hlan ahcun a chi khan mu ti si. Kan dirhmun zei bantuk a tung le tlang ah dah kan dir lai timi cu fiang tein tuah dih si cang. I zeidah a tung le hram si lai timi cu tuah dih si cang i a tlawmpal te a van bia van rau deuh kho men tiah ka hei kham hmannak mu. Ka hin in Pu Thawng Ceu Bik te si van kan hal i si. Oh, sorry, cungah khan ho si kha. I na van kan halmi ah khan si ko. Thawng Ceu Bik te. I hi bantuk phunghram cauk cun kan chuah kho rih lo i a tungtlang cu ṭha te kan thlak cang i kan i rauh kho men tiah ka ruahmi cu Kawl pawl hi pine pakhat a umter kan duh. I an lu uzi le a tam ṭung. Mah ka lai tak ah hin in tlawmpal te khi ruah ning cu phun hnih thum um i mi hi te hi tlawmpal te rau lai tiah kan ruah. A dang cu kan i khat dih cang. I a cauk an chuah zong hi a fawi te cang. Kawl kan unau pawl pine kong te kha annih an duhnak ahcun kan pi hi dam tein chuak lai i kan pi nih chim te si ti phun khi man duh. Kan pi cu va chuak kho selaw, dam rih selaw ti cu kan duh bikmi si. Kan pi cu ti cun in kan hngah peng lai ti khan cun in kan kal kho lai lo. Kan vaivuan ṭhan lai. Mah kha te zong kha timing kong kha tlawmpal te kha annih Kawl kan unau pawl in cun kan pi aw khi an hngah deuh ti khan kan lung um i. Si mah cu te cu si, cu lo cu Federal Union dirh ding ah hin in Kawl lei zong, tlangcung lei zong ready kan si dih. I kanmah Rakhine kan unau AA lei pal zong hi federal ti ah hin cun in an kan al lo. Mah belte cu atu chan ni cu confederation nakin in a niam lomi ti cun ti kha kha cu thil kan zuar tikah zapi theih i a hauhmi cu hei si ve lai i van i cawk taktak tikah cun kha ti kha cu a ret cu um ṭhan te lai cu mu. Politic timi cu kha bantuk kha um i kan unau AA zong Zakhain zong hi federal pi thawng sua cun an lung um ve ko e timi te kha. Mah cu te cu ka van in leh khawhmi siseh, cu ralhrang belte tu cu an sihcawng cu an rak ṭhu i Thantlang lei kha an ra. An ra i Thantlang le Hakha Timit tlang i van kaimi Awtu tlang zong kha an van kan kah ngai, na kap ngai, na kap ngai i tu cu kan nau nan khan in kan ti bantuk khan in khi van kian ta ko timi dirhmun kha kan ralbawi pawl nih an timi cu si ko rua ka ti tu kha atu zing hi ka van hal hna lo. I khi biatak te i kah ciammam i vei tu i Falam le Tonzang dirhmun bantuk te kha kan si ko lai, maca cun in thazaang van i hrinnak tu ah si ko seh ti lei tu kha si lai i fakpi cun kham lai tiah ka zum lo. Cu ve bantuk ṭhiṭhiam in Khampat lei zong kha takhan an rak ṭhu ko lai, an rak ṭhu zong ah khan fakpi cun an dirkam lai ka zum lo. I ralbawi pawl na khan in Kawl holh van i hlan le biuha ya ti cu si. Ral lei umtu ning ah khan in tlawmpal te kha van thawn piak deuh. Khatalei zeitin na kan ti ṭhan lai ti tu kha cu ralbawi nih cun ruahmi cu an rak nei cio cang lai i kha pawl cu cun kan chim lai lo mu. Khampat lei zong kha bantuk hrawnghrang khan in an kalpi ning a si ko lai. Na ngei i timi cu cabuai cung lamang ah a phi cu an kawl lamang tawn ko. Hmanhsehlaw cabuai cung a phi kan kawl te lai i zeizong vialte kan tuahmi kan i din lai ti cu a si hrimhrim lo ti kha kan van in leh ta lai. Mipi zong nih van thei hna selaw. Cabuai cung kan i chawnh zongah, chawnh lo zongah, kan ralkap lei le kan rian herh lei cu pakhat hmanh tlolh lo ding si lai. Ṭhawng chinchin in hmalak tu kha si lai. Ei ca tiah kan i chawnh kan i biak te tikah khan ralhrang khi ahohmanh in zumh lomi si ti kha tu kha ka chim cang kha. Ne Win chan in, Tan Sui chan in, atu vei zong hi, Min Aung Hlaing zong hi khan a pu le ne kha zul ko lai. Hlen sawsawh lawngte kha si, tlangcung mi pawl an rak tuah to ning hna tuanbia kan rel ah hin cun a ṭapi khi ka lungchuak ai ka ti ko kha tu kha. Kei cu an tuanbia vialte ka rel dih cang i an tuah to ning hna khi a chimchim duh ding kha si lo. Bia sau lai i ka chim lem ti lai lo maw? Manca cun in kan i chawn lai timi khi za khi ka zum lo. Za ah khan pakhat pahnih te khi lak awk um te hnga maw, char awk um te hnga maw? 98% kha cu hei hlawnh colh zongah khan a poi in ka chia lo. Mah kha phun te khi an si. Mah belte cu kanmah tu kha chawnhbiaknak ah va tel duh lo. Hriam le nam rumro kan duh. Kannih cu daihnak le remnak a duh lomi, a duhmi kan si lo hi, a duhmi kan si hi ti te kha cu langhter peng hau. Kannih cu hriam le nam in piatana a phi kawl zong a duhmi kan si lo. I thah i nawn in a phi kawl a duhmi zong kan si lo. Daihnak le remnak a duh pengmi kan si. Hmanhsehlaw dikte le hmaan tein bia a chim khomi kha si hram seh. I a dang pawl, a dang ram pawl hi cu dik le hmaan tein an i chawn i an ram an damter cu. Kannih Kawlram i ralhrang pawl hi cu a beidong thlak taktak khi an si. Minung bak khi an si lo. I mah tu kha kan zapi lungthin ah a um awk cu si, kan rian tu cu kan peh peng ko lai ti te kha pastor kha ka van leh duh, ka lawm tuk. Federal ရေးရာဝန်ကြီး ti si. Atu khi mah khi wunji post khin tu tiang khi a rian a khin lio, a khin pengmi khi si rih. I anmah khi kha phunghram kha an kan ṭial piak cang. An kan ṭial piak i mah kha kha lengah an van chuah lo khi si. A cauk in in chuah ding khi si, hi bantuk cauk in in an chuah kho rih lo. Zeicahtiah zapi meeting te kha van phanpi, zapi meeting nih kan hna tla e te kutthliar te kha an hngah. I mah kha kutthliar te hngah i mah kha an van ṭial cangmi draft paper ah khan atu nai kan chim cang kha, kan unau Kawl pawl kha pine pakhat in an um lai, pahnih in maw, zeizat in nan um lai timi le Manabi ah Shan ram lei si ahcun in Wa te pawl, Ta'ang Palawng te pawl nan khin in, Pa-U te pawl nan khin pine dang in nan kan pek hrim ve hau ti te pawl kha um tikah khan kha pawl te kha tlawmpal te a tangmi cu si. A dang cozah kalning vialte, biaceih bawi kalning vialte, parliament kalning vialte, ke wunji thana vialte kha cu a ṭial dih cang, a ṭial dih cang. Atu nai bia pahnih thum te kha tang i, mah cu te zong cu tlangcung hriamtlai pawl vialte hi tling tein conference nak in nei kho u selaw, zarh khat khi kan i rau lai lo. Hi ralhrang uknak a dihnak ca paohpaoh si ahcun in a zei paoh kha amen pe ko u si ti khin kan tla lai tu khi. I meeting ṭha tein kan ram hi i tong u si, zalong tak meeting van kan tuah piak hna selaw. 21 ရာစု ပင်လုံညီလာခံ timi kha ralhrang nih tuahmi ညီလာခံ, NLD cozah le an tuahmi kha kum 5 chung kan ṭhu le zero si kha, pakhat hmanh theipar um lomi si kha, kha bantuk ralhrang nih hruaimi meeting cu result um lo cu. Caan heunak, mah kha caan heunak cu kha anmah bawi i, mah kha anmah an bawi chung i Kawlram sui le ngun le chaw le va kha rak fir. Mah cu sawsawh cun si cu mipi ca zawnruah siaherhnak pakhat hmanh um lomi an si cu mu, ralhrang cu kan zapi theih si cu mu. Mah kha si i tong u selaw, meeting rak kan au hna selaw, atu nai i pine thar pawl kong zong kha a har lai lo tiah kei cu ka zum ko, an aw an khat le khat le kan theihnak a mu. Si mah kha te kha van tel chih ka duh. Cun na van kan hal mi comment na tlawmpal te ka van rel mi ah khan si, vei pawl kha chawnhbiaknak kong kha a lung ah a um deuh mi hnih khat van um mi a ṭha. I politic in thil cu i chawnh si ko lai. I ralring te tu in kal hau lai. I atu zong cu chawnh zong cu kan i chawn kho taktak rih lo. I ASEAN pawl na khan in an ṭhihruai le UN ṭhihruainak tang si ah khan cun in kan pu le nih chawnh phu si ko ti an ruah kho men. Anmah ṭhihruainak tel lo ah khan cun in zeizat zong rat zong ah khin in 21 ရာစု ပင်လုံညီလာခံ sawsawh kha lo lai i chawnh tlak si lai lo ti bantuk pawl ni kha bal te zong kha kan lung a rak um selaw ti te kha van bel chih ka duh. Theihternak zong kha ka van nei tuah lio i kei zong hi vai cun nan ka thei lai nain, vai a zing ah ka hmuh tharmi cun nan ka thei sual lai lo. 88 generation nih ကျောင်းသားခေါင်းဆောင် lakah aa tel vemi si cang, Ne Win cozah rak sin in hi ti dothlennak ah aa tel cangmi ka si. Tu hi 38 si cang hi. Cun kei zong nupi he fa he family he um in Australia ka family zong cun um. Mah cu te zong cu van chim ka duh, keimah tu hi cu kan ram hi dothlennak hi tiin in kan i dothlennak a fak tuk cang i a par pazik ah kan phan cang i a rangmannak timi a phi chuak cang laimi dirhmun kan phanh tikah hin in lamhla kal ka duh lo. Ka rawng ah kan ram chungte hin um i a donghnak bia a chuak ko cang lai timi lungthin ah khin a um tikah khin kei zong atu ha ram chungah ka um e tite zong ka van chim chih ka duh. Si, mah cu khaw cu ka siaherhnak ka khan hi ka van pe lai aw. Atu tiang kan i ruahnak ahcun Chinland Council le Chinland Government nih khin in CB kan unau pawl he kan i chawn lai tiah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhom nih an kan ṭhihruai i kha i pum kha dawh a dangdang in um a si kho hrimhrim lai lo an kan timi bia kha kannih cu makhate kha kan i tlaih peng ko. Kan i tlaih peng ko i CB lei kan unau thlanglei Mindat Kanpetlet lei i tu i CPA, CPU a timi zong kan i chawn lai ti ruahchannak hi kan nei peng. I kan i chawn khawh si ahcun atu i Chinland asuya ṭapoi ah khan in kan zapi te kan i tel lai. Kan zapi te kan i tel lai. Mah cu kan ruah peng mi si. Atu lawlaw si cu mah kha Mizoram leng kan ṭhihruaimi i pumkhat uh, i lungrual uh timi kha a phi khi kan van chuah kho ngaingai rih lo tu hi. Kha kha balam kal hlan belte ah, balam an kalmi a phi chuah hlan belte khan cun Chinland cozah ralkap asuya ṭapoi kha cu kalpi a si cang lai, a kal chung lai, a kal chung lai. A herh ning in kan unau pawl he kan i pumkhat tikah remh ṭhan ding le van zoh ṭhan ding kha cun kannih cu innka kaupi kan hon ko e. I pumkhat hi cu a zici tuk hringhran ko e tite kha ka van in leh duhmi si seh aw, kha ka lawm tuk e. Aw, nangmah si herh bia kha si herhmi ka van ten lai maw? Aw, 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 aw. Aw, si, si. Keimah ka herhmi a donghnak ni si ko cang i, nu le pa hna dong tiang kan ṭhutpi uh lo zaangfah tein. I a donghnak lei a van chim ka duhmi cu Chinland Council, Chinland Government hruainak tangah Chinram hmunkip ah local government, local government 18 kan um. Mah kha local government na khan in atu i Chinland Phoisipung Chekhan Upade tangte ah hin in anmah le local cozah cio khan si. Nibia Thantlang hin in Thantlang CDF kan timi khi local government si. Mah khi khi cozah sinak in in tu khi rian an kal. Cu bantukin in Zophei local government, Hualngo local government, Sizin local government ti khin in 18 kan um cu mu. Mah kha 18 kan ummi hi hna nih hin in atu cu tia upade sumuyi khi hechet tiah an cawlcang len. An cawlcang nain a hma cu a kal tuk lo. A hma a kal tuk rih lomi kha si. I van mil ram chung ram leng mipi zong nih van bawmh a haumi te khi um i mah cu tenh chih ka duh. Mah kha local government ṭha te an nun lo si ahcun in tia upade sumuyi kha um lai lo i duh pawi khuachung a buaibainak a ning le cang lo in a chim kho deuh le a rel kho deuh pa nih a chim kho lo deuh pa a lo hmun le inn hmun zong duh paoh in tuahpiak a saṭil le a vok le ar kan ti lai maw, a caw le na le sia kan ti lai maw, duh paoh in tuahpiak zong kha um kho. Cun in phaisa nei deuhmi nih an phaisa bochan khal in duh paoh in khua ah peng le tlang ah mipi khi zapi zaran a chim kho, a rel kho ve lomi phaisa nei lomi kha nek deuh deuh phun in tei deuh phun te khin in bia le hla khi kal kho men. Hi bantuk caan ah khan cun tia upade sumuyi timi kha rule of law ti si, phung le lam, phunghram le zulhphung, phunglam le zulhphung tang ah khan in kan um ṭi dih hau. Cu kan um ṭi dih lo ahcun in khua kan sa ṭi kho lai lo. Lo zong kan tuah ṭi kho lai lo, dum zong kan tuah ṭi kho lai lo. Khua khat zong ah khua kan sa ṭi kho lai lo. Mah cu cu bantuk phung kan zul lawnglawng ah khua khat ah khua kan sa ṭi kho lai, lo zong kan tuah ṭi kho lai, saṭil arva zong kan zuat ṭi kho lai, chaw zong kan let ṭi kho lai. Mah cu nun cu atu hi kan ram ah a chambau ngai, a chambau ngai. Mah cu pawl chambaunak vialte mipi a van dirkamhtu ding, ralhrang dirkamh ti si lo tu cu phung le lam, phunglam le zulhphung ning tein a khua pumpi, a tlang pumpi in kan kal khawhnak ding caah khan in dirkamh ve hau. Duh paoh din pa ei pa, duh paoh puarthau sawsawh, aukhuan sawsawh nih khan in khua uk ah khan cun khuachung i kan cawlcang vialte kha lai, kan eidin kawlhawl tlai, khuachung zong ah khan in rian ṭha kan ṭuan kho lai lo, hnok buin kan um lai. Mah kha local government i police pawl, kha felfai tein a um i, mah cu police pawl zong nih duh paoh in police ka si ai pat tiah khuami pawl, khuatelei zei hngal lomi va hro va cer phun, police uniform van i hruk, meithal van i bei i ningcang lo hreu phun khi um duh ngai khuatelei cu kha bantuk um lonak ding khi si. Biaceih bawi zong kha felfai te um hau. I biaceih bawi nih buainak an neih cu palik nih nangmah nih bia na ceih kho lo, tiah zing rak hruai. Nangmah na zeitin dah nangmah palik nih cun in nang na dik, nang na dik lo ti cu bia cu na va chah ve. Hihi cu biaceih bawi zung ar phanpi biaceih bawi nih chah ding bia an si hi ti pawl zong kha a hau i, kha palek bawi le palek lei le biaceih bawi le khi i tlaih thiam ngai hau. Mah kha pahnih na tlaih ah khan cun in an ṭanṭi ah khan cun in kan khua kan ram le kan peng kan tlang ah khan diknak le felnak nih thiam a co lai. Mah hna pahnih an ṭanṭi lo ahcun diknak le felnak nih thiam co ti lo kha a puar sawsawh, phaisa ka nei a timi sawsawh, ninghngal sawsawh na ka duh paoh khua ram le khua le ram kha a tuaitam cang kha, a ti hnoksak dih cang kha. Kha bantuk ral kha ven kan hau i, mah cu bantuk in cu vei tluk le ruang tein khua kan sak tun kan tuk khawh nakhnga mah kha kha local government nih tei rak kan rial piak hram uh. Cun in nu le pa zong nih nan khua le nan ram cio ah local government le police rian tha nan pek lo si ahcun in diknak le felnak nih nan khua uk lai lo. Atu i ka chimmi pawl na khan in an i tuaitam hna lai i, lo thlawh thing phorh tiang khuasak tintuk zeizong kha tuah huam lonak tiang in nan lung an rawhter hna lai, nan lung an tibuai hna lai. Mah khate zong kha van tel chih ka van duhmi cu si. Si, mah cute cu atu zing ahcun cu pakhatte cu ka chimmi si selaw. Atu zing kei nitlak lei ram ahcun in zan maw i kan tonnak le bia kan ruahnak ah kan ṭhutpitu ramchung ramleng nu le pa vialte nan cung kan i lawm tuk. I phaisa zong, phaisa fangkhat fangnih tein dothlennak ah cat lo tein kan bawmpi pengmi hna nan cung zong kan i lawm ning i chim cawk lo si. Nanmah bawmhnak um lo ahcun zeihmanh ral kan do kho lai lo, zeihmanh kan tuah kho lai lo. Nanmah nan kan bawmhnak nih hin in ral lianpi a tei ti rak thei peng uh. Ral lianpi a tei ti kha rak thei peng uh. Sakhan 56 ummi, sakhan 50 hi mipi ralkap kut a um hi. Hi mipi ralkap kut a um hi nanmah bawmhnak thawng te a si hi. Nanmah bawmhnak thawng te a si ti te zong kha nan philh lo ding te kha van chim ka duh. Cun zeitik hmanh ah zeizat in dah kan dothlennak kan van kalpi cangmi ah zeizat in dah nunnak an pek cang. Zeizat dah kut le ke sung tlamtling lo aa chuah cang hna, mit le hnar thisen zeizat dah luang cang, phaisa zeizat dah dih cang, khua le ram zeizat dah mei in an khang i meidap ah cang cang, mah vialte kan philh lai lo. Kha vialte kha sullam a ngeimi a si. Sullam ngei lakin kawltung tiang, sullam ngei a si khawhnak ding ca kawltung tiang phanpi hau. Atutan kan bia le kan hla hi, hi kan bia le kan hla le hi kan zumhnak vialte hi a dikmi si, a dikmi si caah zei meithal hmanh nih kham kho lai lo, zei vanlawng zong nih kham kho lai lo. A dik le hrokhrawl i a um, a dik lo le hrokhrawl i a ummi tu kha cu zei vanlawng an neih zong an sungpi ṭhiamṭhiam lai. Zeizat phaisa an neih zong an sungpi ṭhiamṭhiam lai, an sung tuan matlai si. Diknak lei a ṭangmi tu hi cu kut lawng kan um zong a teitu kan si peng ko lai. An kan tei lai lo, mah kha cu thei cia sa si. Mah belte cu kanmah zong kha zeimawzat cu cawlcang ve a hau. Kan tei ko lai tiah ṭhut sawsawh ngah lo, cawlcang ve cu hau. I cuticun in kan cawlcang lai i kan tei lai. Atu nai kan sung le kan i pekchanhmi vialte zeitik hmanh kan philh lai lo. Kha hna kan philh hna lo caah tutan kan bia le kan hla hi kawltung phat lakin lungrual te kal kan hlang lai, hmai kan fong hna lai e ti bu tein ka bia ka dongter lai kha ka lawm tuk, cu vial siseh.